Hadirin hadirat, mukmin di saluran. Di sini saya bukannya gerak kalian, mati ulah gerak. Perkenalkan nama kamu, Jajan. Kalau aslinya nama saya Joni. Dah kata lain, kata yang jahat kamu, bagus galo. Iya. Ada pantun, stop. Tancing burung tancing, nak mancing di laut genting. Ado cewek rambut keriting, balik rumah cakap kucing. Iya. Aku tadi, aku dulu kawan dengan wong duo. Bepisah, bae bepisah. Dia balik Anggoto, aku balik ke, apa tu? Balik Kuto. Nah, jadi lamo dak ketemu. 10 tahun dak ketemu. Tapi bakal ketemu, mungkin tinggi badannya. Iya. Ai, mau digantong. Iya. Ai, mano lagi kawan aku dia? Ai, mano lagi? Hei, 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 Wak, Wak, Wak. Wak, sini, Wak. Nih. Nih. Hah? Itu lama dak ketemu, 10 tahun dak ketemu. Sudah tinggi kau bilang. Tidak, aku awet muda. Oh, awet muda. Aku nak dari luar sampai ke buri, dari kanan sampai ke kiri. Kenalkan nama aku tidak asing lagi. Bahari. Bahari. Ah, Bahari. Iya. Oh, Bahari lagi. Iya. Ai, ai, Bahari. Apa? Apa pendek, ai? Lu tahu tadi. Jalan-jalan ke Apa? Kalau ke rumah awak endek, jangan lupa beli gula. Biar awak pendek, banyak cewek tergila-gila. Ah, jangan. Daripada kan jalan-jalan ke Tangga Puntung. Apa? Nak mano? Jangan lupa beli apa? Beli keropok. Hah? Beli keropok. Beli keropok. Iya. Hah? Sangat tidak beruntung, tahu? Muka kau macam keropok. Eh, wah, wah, gigi lagi belum tumbuh. Tumbuh. Belum tumbuh, eh. Iya. Berapa umur? Umur aku? Sekitar 13,5. 15 lah, kembali kanan. Ai, apa mak itu? Ai, woi, aku umur aku, bukan aku jualan. Oh, jangan jualan. Ai, dah. Jadi, kita, dan kita ni apa dan ni? Kita di sini jago, begawe. Begawe? Begawe. Iya. Gawe dengan siapa? Lah, kita cari gawe lamaran. Oh. Gawe lamaran kita. Ah, tahu. Awak aku, oh, dapat. Hah? Iya, gawe lamaran. Gawe lamaran? Iya, gawe lamaran. Kalau dak minta tahu aku. Apa? Kalau ada duit. Aku galak dulu. Aku tahu ni ada duit. Apa? Kau tak kecil boleh. Apa? Tidak. Eh, wah, eh. Wah, eh, bilang pisang dulu. Acak nian kau ni, ya? Iya. Wak, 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 sini, wak. Wak, wak, wak. Eh, wak. Oh, wak, eh, dah dapat. Oh, ya. Jangan, aku jangan, wak, jangan aku, wak, oh, ya, boleh. Apa? Iya, iya, jangan, jangan. Iya, mana, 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 mana. Sudah, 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 sudah. Nani, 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 nani. Iya. Hah? Apa? Apa dia kau ambil lagi? Kate. Iya. Aku bersihkan sampah. Ah, iya, itu bagus. Iya. Bersih tu tanggal. Ah, tahu ya. Baik, Kau bersih tu penting deh. Iya, biar aku yang bersihkan. Iya, itu bagus. Iya. Mati. Belum. Ai, kalau baca nian. Sebelum Abedin datang, iya, kita bersih-bersih dulu. Iya, bersih dulu. Lagi Abedin nak marah dia. Bukan, adek itu ada. Apa? Kampung ini cuma lagu. Apa dia? Kau baca yang mana? Lagu? Iya. Pacak aku lagu. Iya nih. Iya. Lagu. Lagu apa bae? Lagu 2 kilo setengah, Mang. Jangan pakai. Ah, iya. Lagu apa, Bang? Lagu apa? 2 kilo setengah. Katek lagu 2 kilo setengah. Judul lagunyo. Judul lagunyo. Ya, apa dia? Cong Keripik. Nah, Cong Keripik. Iya. Tepuk tangan, anak-anak, tepuk tangan. Nah, semangat. Iya. Kalau penyanyi siapa ya, nih? Oh, mudah. Kalau nyanyi kau tu, iya. Iya. Oh.